Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Michał Tejza, jestem inwestorem i deweloperem. Kolejny odcinek serii z brokerem. Dzisiaj poruszymy tematy, które dają dużo zysku, konkretnie Service Accommodation, czyli wynajem krótkoterminowy oraz HMO, gdzie jest to podnajem na pokoje. I korzystając tutaj z wiedzy, doświadczenia Pawła ze strony brokerskiej, damy Wam jak najwięcej wartości w tym temacie. Także jakbyś mógł się przedstawić, Pawle, dla osób, które nie oglądały wcześniejszych odcinków, a nie znają Ciebie jeszcze. Jasne, dzięki Michale za ten wstęp. Cześć, witam wszystkich, nazywam się Paweł Krzek, jestem mortgage brokerem tutaj w UK. Specjalizuję się głównie w nieruchomościach buy to let lub też w wyciąganiu kapitału na zakup tego typu nieruchomości z domów rezydenckich klientów, z którymi współpracuję. No, oprócz tego też jestem sam aktywnym inwestorem tutaj na rynku UK, także mam dużo praktycznego doświadczenia z tej strony również, więc myślę, że dlatego też ta usługa jest na takim poziomie, z tego względu, że jestem sam praktykiem. Także zapraszam wszystkich serdecznie do dzisiejszego odcinka. Dobrze, czyli zaczniemy może tu od początku. Jakbyś mógł to wytłumaczyć, że buy to let, HMO, Service Accommodation, jak to dla banku jest? Czy to są trzy różne światy, czy jak banki na to patrzą, takie produkty? Więc rynek w UK, jeżeli chodzi o kredyty, jest wysoce regulowany, przez co wszystko zależy od tego tak naprawdę, jaki rodzaj tenanta znajduje się w danej nieruchomości. Są pod to odpowiednie kredyty. Jeżeli my mieszkamy w nieruchomości, jest inny kredyt. Jeżeli wynajmujemy dla rodziny, jest inny kredyt. Tutaj też w tym przypadku, jeżeli chodzi o właśnie tego typu kredyty, o których rozmawiałeś, każdy kredyt jest inny, jest specjalistyczny i jest właśnie ściśle określony. Więc kredyty HMO są to kredyty w skrócie House of Multiple Occupancy, czyli dla osób z różnych siedlisk domowych. Dla banków zazwyczaj 3 osoby lub więcej jest to już tak zwane HMO, gdzie powinien być właśnie pod to specjalistyczny kredyt. Dlatego też banki to rozróżniają właśnie. No i tutaj też wiadomo, w zależności od tego, ile mamy pokoi w danej nieruchomości, jest to też jakby drugi rozgranicznik, jeżeli chodzi o produkty. Pozwólcie, że na moment przerwę główny temat, ale mam dla Was kilka informacji o tym, jak możemy razem działać i rozwijać się na brytyjskim rynku nieruchomości. Po pierwsze, jeśli dysponujesz większym kapitałem i szukasz partnera do inwestycji, mamy dla Ciebie opcję joint venture, gdzie zakładamy razem spółkę. Ty robisz pożyczkę do spółki, minimum $500,000. My jako Tejza Property zajmujemy się całym procesem, od wyszukania okazji inwestycyjnej, przez cały development, aż po zarządzanie najmem. Po zakończeniu projektu refinansujemy inwestycje, w pierwszej kolejności otrzymuje z powrotem swoją pożyczkę, a następnie dzielimy się zyskami. Po drugie, oferujemy możliwości pożyczki na procent. Jeśli chcesz zainwestować swoje środki w bezpieczny sposób, możesz udzielić nam pożyczki. Kwoty od 50 tysięcy funtów zabezpieczamy na nieruchomości, a przy mniejszych kwotach oferuję gwarancję personalną. Po trzecie, zapraszam Was do Tejza Property Network. Tworzymy społeczność dla przedsiębiorczych Polaków tutaj w Wielkiej Brytanii. Wiem, jak trudno znaleźć ludzi sukcesu, którzy chcą dzielić się wiedzą, doświadczeniem i wspólnie rozwiązywać problemy biznesowe. Będziemy organizować kameralne spotkania skupione na budowaniu realnych relacji i networkingu. I po czwarte, konsultacje 1 na 1. Jeśli myślisz o inwestycjach w UK, masz projekt do analizy albo potrzebujesz ułożyć strategię i plan działania, podczas konsultacji pomogę Ci znaleźć najlepsze rozwiązania do Twojego celu. Wszystkie szczegóły znajdziecie na stronie tejzaproperty.co.uk. Dzięki za uwagę, a teraz wracamy do naszego głównego tematu. Większość banków uznaje standardowe HMO do 6 pokoi. Wtedy też jest to podstawowy produkt, jest on dosyć tani. W wielu bankach to oprocentowanie, jeżeli chodzi o kredyty HMO,
wychodzi bardzo podobnie, gdybyśmy mieli na przykład nieruchomość buy to let, więc wbrew pozorom nie ma aż tak wielkiej różnicy między tego typu produktami. Stąd też, jeżeli ktoś na przykład planuje zrobić HMO i robi jakiś drobny remont w trakcie, lepiej jest od razu zrobić kredyt pod HMO niż być na tak zwanym singulecie i wtedy wynajmować te pokoje, czekać do zmiany fixa. Raz, że po pierwsze wtedy łamiemy warunki umowy, a dwa, że na przykład jeżeli aplikujemy o licencję, która jest wymagana zazwyczaj od 5 osób wzwyż, no to wtedy kancil ma prawo powiadomić bank, że zgłosiliśmy się o taką licencję, więc bank od razu automatycznie zapyta się nas, co planujemy zrobić na danej nieruchomości i może chcieć na przykład sprawdzić tą nieruchomość. Nie słyszałem oczywiście o takim przypadku, żeby bank wysyłał kogoś w trakcie trwania kredytu. Zazwyczaj odbywa się to przy wycenie, przy zmianie kredytu lub produktu, natomiast no, jest to jakaś tam możliwość, wiadomo. Natomiast, no, tak jak mówię, jest to rozgraniczenie do 6 pokoi. Jeżeli mamy więcej pokoi, no to tutaj już jest wymagany planning permission od 7 wzwyż i też jest to inny produkt. Jest to tak zwane large HMO, gdzie te produkty zaczynają się od 7 pokoi wzwyż. Niektóre banki mają do 11 do 12 pokoi, niektóre nie mają żadnych limitów, jeżeli chodzi o liczbę pokoi, które możemy mieć. Natomiast jest dużo wyższe oprocentowanie wtedy kredytu niż na zwykłym HMO. Te produkty też się oczywiście cały czas zmieniają. No zazwyczaj jest to droższy produkt niż na takie standardowe, prawda? Mhm. Znaczy, ja chciałem, żebyś tak tylko na początku w skrócie powiedział, ale już rozpłynąłeś się, nie chciałem ci przerywać, bo chciałem na początku tylko tak, żebyś mniej więcej wyjaśnił właśnie o tych produktach i tu mam całą listę pytań dla ciebie, a ty od razu ruszyłeś z kopyta z tymi U Michała tylko mocny content, tak, na kanale nie ma. Nie hamujesz się, widzę. Bawełnę, tak. Fajnie ogólnie, że tutaj, ale zaraz do tego dojdziemy, bo chciałem właśnie, żebyś najpierw powiedział te główne kategorie produktów finansowych i wtedy mam do ciebie pytania do każdej z tych kategorii, Rozumiem. żeby tutaj rozbić to na szczegóły, żeby tak przybliżyć punkt widzenia, bo wiem, że sporo osób robi błędy i już wiele razy się spotkałem, że ludzie biorą kredyty rezydenckie i na nich wynajmują, bo są najtańsze. I dlatego też chciałem, żebyśmy tutaj porozmawiali o tym. Jasne, więc faktycznie, jeżeli chodzi o źle dobrane produkty kredytowe, czy same kredyty, prawda, no to faktycznie może to być problemem. No, natomiast myślę, że tutaj różnica w oprocentowaniu na takie standardowe HMO nie jest aż tak wysoka. Tym bardziej, że i tak musimy mieć zazwyczaj to 25% equity, chociaż są banki, które mogą wymagać i 20% też. Niestety na spółkę są to już droższe kredyty. Zazwyczaj typowo jest to 25%, więc wtedy to oprocentowanie też jest inne. Na domach rezydenckich zazwyczaj ludzie mają mniej tego equity, prawda, bo możesz od 5% taki dom zakupić typowo. No są banki też, które mogą wymagać mniej, natomiast no 5% to takie typowe minimum, więc może jedyne właśnie widzę, że z tej strony, jeżeli ktoś po prostu kupi tanią rezydencjalę i chciałby tam od razu zrobić pokoje. Normalnie na kredycie rezydenckim możesz mieć tak zwanych lodgersów, jeżeli bank ci oczywiście na to pozwoli i tu też są jakby limity. Zazwyczaj bank chce, żeby w większości wypadków, żeby to był na przykład, jeżeli my mieszkamy, wykorzystujemy jeden pokój w domu, żebyśmy mieli jeden pokój podnajęty takiemu lodgersowi, tak, to max. Niektóre banki mogą pozwolić na przykład, no nie mają limitu na przykład ile pokoi możemy podnajmować, ale też no jest to kredyt rezydencki, tak jak wspominałeś, teoretycznie od 3 osób wzwyż to by było już HMO, więc w domyśle nie powinniśmy mieć HMO w nieruchomości, w której mieszkamy na takim zwykłym kredycie też, pomimo że są tam ci lodgersi. Jeżeli to jest na przykład para, dalej to jest jakby jedno domostwo, tak? Więc mogą być 2 osoby, my trzecia, więc teoretycznie mamy 2 domostwa w domu, a nie 3, chyba żeby były to 3 pojedyncze osoby i wtedy pewnie każda mieszka w swoim pokoju, no to wtedy to już by było takie HMO typowo, nie? Więc, no ale na kredycie rezydenckim, tak jak wspominałeś, nie powinniśmy tego robić. Szczerze to nie ma aż tak wielkiej różnicy w oprocentowaniu. Myślę, żeby warto było gdzieś tam ryzykować i wstawiać się w sytuacji, gdzie możemy mieć potem problem wynikający właśnie z tego, że mamy ten nieodpowiednio dobrany kredyt, więc myślę, że w dzisiejszych czasach jest tyle produktów finansowych dostępnych, że śmiało możemy sobie dobrać odpowiedni i po prostu mieć spokojną głowę i zająć się tym, czym powinniśmy, czyli wynajmowaniem okazji inwestycyjnych na przykład, czy remontami, prawda, a nie tutaj stresować się potem, czy bank nam zabierze dom, czy nie zabierze, czy jakie będą tego konsekwencje, aczkolwiek dodam też, że z tego co wiem, to zazwyczaj jest tak, że po prostu bank na przykład dolicza ekstra oprocentowanie do kredytu i takie przypadki, że
wystawia dom na aukcję do sprzedaży, albo chyba, że wykupimy ją w przeciągu miesiąca, są naprawdę rzadkie i dużo nie słyszałem o takich przypadkach, które by były właśnie w wyniku takiej sytuacji. Natomiast zazwyczaj bank raczej gdzieś tam dolicza jakieś ekstra oprocentowanie, no i wiadomo, na koniec fixa musimy zamienić produkt. Oczywiście nie zachęcam do łamania warunków kredytowych, bo to też zależy od banku, natomiast no, na chwilę obecną, z tego co wiem, to tak to wygląda. Wiesz, ja myślę, że właśnie warto było dodać, że złamanie warunków umowy, wynajęcie w inny sposób może się wiązać z mocnymi konsekwencjami, bo może nie jest to popularne, dużo ludzi o tym nie mówi, ale słyszałem o takich sytuacjach, że masz 30 dni na spłatę kredytu w całości, a jak nie, to dom będzie przejęty, idzie na aukcję, więc Tak. nie wiem, czy to jest sens ryzykować, no bo wiadomo, że to nie są drobne jakieś jak samochód, że możesz kupić, nawet że wiadomo, samochody też są drogie niektóre, no ale są tańsze w porównaniu do nieruchomości, zależy jeszcze w jakich okolicach. Bo tu jest właśnie kilka rzeczy, które chciałem poruszyć z tego, co powiedziałeś. Tylko jeszcze, że jedna rzecz, HMO zależy też od kansilu, nie? Warto dodać, żeby tutaj nie robić zamieszania, w niektórych kansilach jest od 3 osób HMO, w niektórych od 5. U mnie na przykład dopiero od 5 jest HMO, więc można podnajmować jeszcze te pokoje w rezydensialu. Tak tylko od razu mi wskoczyło, żeby wiesz... Pewnie, no to też zależy, znaczy jest mniej pewnie tych kanceli, gdzie jest ten additional licensing wymagany, prawda? I tutaj tak jak mówisz, od 3 osób, wiadomo, no to już zależy, ale wiadomo, trzeba się dowiedzieć w swoim kancilu, jakie są wymogi tak naprawdę i też wspominając do wcześniejszej twojej wypowiedzi, oczywiście też nikomu nie polecam robić HMO na normalnym kredycie, wiadomo, są tego typu konsekwencje, o których Michał wspominał, więc to też zależy od banku, natomiast wiadomo, lepiej się w takiej sytuacji nie stawiać, nie widzę w tym sensu. I jeszcze jedną rzecz tak mi od razu skoczyło do głowy, wspomniałeś o tych 5% depozytach rezydenckich. To chyba też jakieś są wyznaczniki, nie? Z mojego doświadczenia było minimum 10, chyba tylko na nowe budownictwo było 5 i nie wiem, czy coś się pozmieniało, czy... Wiesz co, po COVID-zie, w trakcie COVID-a weszło mortgage guarantee tak zwane, gdzie rząd wspierał lenderów, czy oferował, pomagał w pomocy właśnie tutaj, jeżeli chodzi o ten niższy próg wejścia i wtedy te kredyty na 5% były popularne. Potem banki po zakończeniu się COVID-a jakby utrzymały ten standard i same wprowadziły swoje produkty też na 5%, więc tak naprawdę to zależy tylko od zdolności kredytowej. Jeżeli to jest twoja pierwsza nieruchomość, to pierwszy dom rezydencki, no to banki mogą ci dać kredyt spokojnie na 5% depozytu. Wiadomo, oprocentowanie będzie wtedy trochę wyższe, bo tutaj są takie przedziały, myślę, że tak mniej więcej co 5%, im więcej tego depozytu damy, ten kredyt jest tańszy, tak? Czyli 5, 10, 15, potem 25, 35%. To takie standardowe progi, to też zależy od banku, tak? Ale jest jak najbardziej taka możliwość. Są też banki na chwilę obecną, które nie wymagają żadnego depozytu na zakup nieruchomości, albo na przykład minimum 5000 funtów jako depozyt, ale tam też są jakby odpowiednie kryteria, przez co nie jest tak łatwo dostać ten kredyt niestety i po prostu no jest to bardziej niszowy produkt na chwilę obecną. Myślę, że takie minimum typowe to jest 5%. Ja myślę, że właśnie dobrze było, bo nawet o tym nie wiedziałem, że aż tak tanio można kupić. Także może nagramy nawet osobny odcinek o tym, żeby dla osób, które chciały tą pierwszą nieruchomość kupić, bo ja byłem przekonany, jak ja kupowałem to 10%, niektóre banki nawet 15% chciały, zależy to też od nieruchomości, od wartości. Bo wiem, że jak są te tańsze nieruchomości, tam powiedzmy, nie wiem, 60-70 tysięcy, to też są trochę banki inaczej patrzą, że Wiesz co, to głównie minimalna przy pożyczka jest jakaś, nie? Przy buy-to-letach głównie tak jest. Przy domach rezydenckich myślę, że większość banków akceptuje różne kwoty zakupu, natomiast tak jak mówisz, przy buy-to-letach jest rozgraniczenie, czy to właśnie HMO, czy singlety, że jest ten minimum loan tak zwany i banki zazwyczaj poniżej tej kwoty nie schodzą. Niektóre mają 100 tysięcy, jeżeli chodzi o cenę zakupu i wtedy kredyt na przykład wynosi 75, niektóre mają trochę mniej. Myślę, jeżeli chodzi o buy-to-lety, same to minimum cena zakupu na chwilę obecną, żeby uzyskać kredyt, to jest 50 tysięcy funtów. Wtedy 37 500 mamy kredytu i to jest garstka banków na przykład, ale większość banków wolałaby, żeby te jednak nieruchomości były trochę droższe. Okej, to myślę, że byśmy nagrali osobny odcinek o tym, żeby to rozbić na szczegóły, bo dzisiaj mamy sporo rzeczy do omówienia, a nie chciałbym za bardzo się rozjeżdżać. Także jeszcze do tego HMO jakbyśmy wrócili, jakbyś powiedział, jakie są właśnie
wytyczne dla banku, jakie są produkty, trochę więcej informacji, ile to kosztuje, jakieś przykłady, na co banki zwracają uwagę Tak. przy HMO. Jasne, więc jeżeli chodzi o produkty, to jest, jeżeli chodzi o sam wybór produktu, to duży wpływ na chwilę obecną ma tak zwany product fee, czyli dodatkowa opłata dla banku za uzyskanie kredytu. Oczywiście mówimy tutaj o samym kredycie plus ten fix głównie, no bo mamy do wyboru zazwyczaj 2, 3 albo 5 lat. Na Buy to Leta jest jeden bank, który oferuje fixa na 1 rok na przykład na chwilę obecną, więc ale w HMO, no właśnie tak jak i w Buy to Letach też jest to rozgraniczenie z tym tak zwanym product fee i tutaj też trochę po COVID-zie się zmieniło, bo mocno wzrosła ta opłata dla banku tak naprawdę i wcześniej było to na przykład po kilka tysięcy funtów, 1000, może 2000 funtów tej opłaty, to był taki maks, no teraz to jest nawet i w niektórych wypadkach widziałem 11% od samego kredytu. Wtedy oprocentowanie było około 3% przy 25% depozycie, także było niskie, można powiedzieć na chwilę obecną, gdzie takim standardem myślę, że jest 4,5-5% i wtedy taka opłata produkt fee wynosi między 2 a 3% tak średnio. I to jest takie w miarę sensowne. Wiadomo, im ktoś ma droższą nieruchomość, tym ta opłata wychodzi więcej liczbowo, prawda? Więc ponieważ jest procentowo od całego kredytu naliczana. Dlatego też no, tutaj trzeba to dobrze przeliczyć. Przy 5-letnich fiksach taki produkt fee wychodzi trochę lepiej, no przy 2-letnich wiadomo, jak lepiej jest jak najmniej zapłacić tego produkt fee i są też produkty, które nie mają żadnej takiej opłaty i wtedy no po prostu ciężej jest przejść ten tak zwany stres test, więc jeżeli ktoś ma wysoką zdolność kredytową, a przy HMO jest łatwiej takie coś uzyskać, no to wtedy mamy produkt z droższym oprocentowaniem, ale bez tej opłaty na przykład i jeżeli chcemy wyciągnąć kapitał, na przykład planujemy za 2 lata około, no to dobieramy wtedy taki produkt, żeby dużo nie zapłacić na starcie, albo też jeżeli kupujemy na przykład nieruchomość do remontu tak samo, więc na takiej zasadzie te produkty dobieramy. Natomiast no, przy HMO ten produkt wychodzi podobnie, tak jak działa na takiej samej zasadzie jak w Buy to Letach, też mamy te kilka procent zazwyczaj doliczane, tylko po prostu łatwiej jest przejść ten stres test. Tutaj bazujemy wtedy głównie na czynszu, wiadomo, w obu przypadkach i w HMO również. Są też wyceny troszeczkę inne w HMO zazwyczaj. W singletach mamy standardowo tak zwany bricks and mortar, wiadomo, gdzie porównuje rzeczoznawca te tak zwane comparables, czyli zazwyczaj 3 nieruchomości sprzedane w danym regionie, najlepiej na tej samej ulicy w przeciągu 6 miesięcy, zbliżone typem i standardem. Jeżeli nie ma, no to wtedy już wiadomo, zaczyna się wyższa matematyka. Czasami trochę brakuje logiki przy tych wycenach. Ciężko mi jest czasami ustalić, czy na jakiej zasadzie ta wycena była zrobiona, a też z odwoływaniem się do nich jest problem. Natomiast przy HMO no mamy inną metodologię troszeczkę, bo mamy kilka możliwości tych wycen. Są do uzyskania możliwe wyceny inwestycyjne i też tutaj w zależności od liczby pokoi jest to łatwiej lub trudniej osiągnąć. Co mam na myśli? Chodzi o to, że im bardziej to HMO jest rozbudowane, skonwertowane jako nieruchomość, czyli na przykład zrobiliśmy dużą dobudówkę, skonwertowaliśmy loft, piwnicę, czyli ciężko wtedy taki dom wrócić jest do zwykłego stanu, tak jakby to miał być z powrotem single albo dom dla jednej rodziny, prawda? No bo jeżeli mamy 12-pokojowy dom, to no, ciężko będzie to komukolwiek wynająć na singuleta, prawda? Więc tutaj już banki prędzej nam taką wycenę dadzą. Natomiast jeżeli to jest na przykład 6 bed HMO i w każdym z pokojów mamy łazienkę, to dla niektórych rzeczoznawców nie jest to wyznacznik tego, iż nieruchomość była mocno skonwertowana w zależności, więc może być ciężej taką wycenę uzyskać, co nie znaczy, że się nie da. To też zależy trochę od tego, co się dzieje na okolicy, jak te domy były, bo na przykład jeżeli to był one bed, mid terrace albo 2 bed, bo takie domy też są, no to z mniejszą liczbą pokoi i rozbudowaliśmy to do 6, no to już będzie się wyróżniało na przykład na tle sąsiadów, prawda, więc tutaj też pewnie coś musieliśmy z tą nieruchomością zrobić, żeby ją zmienić, więc im więcej i bardziej ją skonwertujemy, tym lepiej jest taką wycenę uzyskać no i jeżeli chodzi o końcową wartość wyceny, no to jest to przelicznik czynszu rocznego, który uzyskujemy i teraz w zależności od lokalizacji, gdzie ta nieruchomość się znajduje, ten przelicznik zazwyczaj wynosi między 8 a 12, na przykład 12 w Londynie, a 8 gdzieś na północy Anglii, to mnożymy razy czynsz brutto i powinno nam dać kwotę wartości nieruchomości. Natomiast w niektórych bankach, jeżeli rachunki wynoszą na przykład więcej niż 15% od
czynszu, który zbieramy, no to wtedy na przykład zaniżają tą kwotę wyceny o te rachunki. Okej. Ja właśnie tutaj jeszcze chciałem, żebyś tutaj mógł wyjaśnić, jeśli chodzi o tutaj o te banki, czy patrzą na doświadczenie inwestora, czy Mhm. patrzą, skupiają się bardziej na czynszu, Mhm. jaki przychód będzie przy obliczaniu tych ofert, produkty, jakie są Mhm. produkty do wyboru. Jasne, więc to jest dobre pytanie. Ogólnie banki w UK mają taką hierarchię jakby inwestycji, czy kolejność inwestycji, które powinniśmy dokonywać, więc zazwyczaj ogólnie większość banków woli i preferuje, jeżeli mamy swój dom rezydencki najpierw, zanim zaczniemy inwestować, no bo dlaczego mielibyśmy kupować nieruchomość dla kogoś do zamieszkania, jeżeli nie mamy swojego domu? To jest jakby jedna strona medalu, czyli ta logika. Z drugiej strony ta praktyka, czyli banki patrzą na to, jak duże prawdopodobieństwo jest, że my się do tej nieruchomości wprowadzimy, skoro nie mamy swojego domu rezydenckiego, prawda? No bo wiadomo, że zawsze nasuwa się taka myśl, jeżeli na przykład landlord da nam wypowiedzenie, no mamy swojego buy-to-leta, no to czemu mielibyśmy w nim nie zamieszkać, prawda? No bo już jesteśmy właścicielem tego domu. Natomiast, no tak jak wspominałem wcześniej, ponieważ rynek kredytów jest wysoce regulowany w UK, no wszystko, to jaki kredyt zależy od tego, po co jest ta nieruchomość kupiona. No tutaj, jeżeli mamy dom na wynajem, no to banki bardzo nie lubią, jeżeli my mieszkamy, wprowadzamy się do tego typu nieruchomości i wtedy też mogłyby być jakieś, podejrzewam, większe konsekwencje tego czynu, gdyby bank się dowiedział o tym, że mieszkamy na danym kredycie w danej nieruchomości. Natomiast też jest problem i miałem niedawno taki przypadek, że jeżeli inwestor mieszka bardzo blisko lokalizacji, gdzie zakupuje nieruchomość inwestycyjną, a nie ma swojego domu rezydenckiego, to wtedy banki często patrzą na to jako tak zwany backdoor resi. O co chodzi? Chodzi o to, że dużo osób ma na przykład niskie zarobki, bo wiadomo, ma wysokie koszty swojej działalności, czy odlicza te koszty, wiadomo, żeby tego podatku zapłacić jak najmniej, przez co mają zaniżoną tak naprawdę zdolność kredytową, w sensie bardzo niską, prawda? Więc tutaj może na przykład na południu nie byliby w stanie zakupić swojego domu rezydenckiego, natomiast przy buy-to-letach zdolność ta jest liczona na podstawie czynszu, prawda? Więc nasze zarobki nie są już tak istotne. Są banki, które w ogóle nie biorą tego zarobku pod uwagę, więc tutaj jakby bazują głównie na czynszu, przez co łatwiej jest tą zdolność uzyskać na droższą nieruchomość. Stąd też powstaje pytanie, czy inwestor się nie wprowadzi do tej nieruchomości, jeżeli ona jest blisko okolicy, gdzie dana osoba mieszka. Udało nam się otrzymać ofertę kredytową na taki bank, przepraszam, na taki dom, ale dużo banków odrzuciło wstępnie już moją prośbę, czy dali mi taką odpowiedź na moje zapytanie, bo też mam możliwość się dowiedzieć, zanim złożę aplikację w banku, czy w ogóle są zainteresowani takim case'em i był z tym problem, bo no tutaj właścicielka, czy przyszła właścicielka buy-to-leta mieszkała bardzo blisko tej inwestycji obecnie, nie? Więc i nie ma żadnego domu, stąd też tak to wygląda. No i tak, ale w każdym razie, wracając do tematu, do głównego pytania, jeżeli masz swój dom rezydencki, no to wtedy najłatwiej jest uzyskać ten kredyt na buy-to-let, wtedy banki dużo chętnie na to patrzą. Jeżeli nie masz domu rezydenckiego, to tych banków jest mniej, ale dalej da się taki kredyt uzyskać, prawda? Są też banki, które pozwolą ci kupić HMO, jeżeli nie masz swojego domu rezydenckiego albo żadnej innej nieruchomości. Dla niektórych banków wystarczy, że kiedyś miałeś jakąś nieruchomość na przykład i ją sprzedałeś, ale byłeś właścicielem, to wtedy już nie jesteś tak zwanym first time buyers, tylko jesteś po prostu first time landlord, tak? Więc to jest takie rozgraniczenie. Przy HMO zazwyczaj banki wymagają, żebyśmy mieli nieruchomość single let wynajmowaną przez 2 lata na przykład. Natomiast jeżeli nie mamy tego doświadczenia jako tak zwany experience landlord, którym byśmy byli, oczywiście to też zależy od banku, bo każdy bank ma inną definicję. Dla niektórych banków wystarczy, że jesteśmy tylko właścicielem jakiejkolwiek nieruchomości przez chwilę. Niektóre banki wymagają rok czasu wynajmowania. To nie, wynajmowania, czyli nie wystarczy, że zakupiliśmy nieruchomość i ją remontowaliśmy rok czasu. Moment doświadczenia liczy się od momentu, kiedy ta nieruchomość została wynajęta, prawda? Czyli jakby zarządzaliśmy tym domem, ponieważ ten tenant już tam był, więc od tego momentu się liczy to doświadczenie tak naprawdę i tutaj często jest problem właśnie z remortgage'em, bo niektóre banki wymagają, żeby mieć jakiś tam okres czasu tą nieruchomość czy inwestycję, zanim na przykład pozwolą nam tam zrobić remortgage, czyli 6 miesięcy na przykład musi być dom już wynajmowany i niektóre banki tak na to patrzą, więc tutaj
jest to troszeczkę trudniejsze, żeby dobrać kredyt, znaleźć bank, no bo są jakieś tam ograniczenia mimo wszystko na wstępie. Natomiast jeżeli nie mamy tego doświadczenia jako landlord, to banki po prostu wtedy wymagają od nas, żebyśmy mieli większe zarobki na przykład, czyli te właśnie 25 000, o których dużo osób wspomina. Niektóre banki potrzebują 40 000 na przykład, żeby był minimum dochód, zanim udzielą nam kredytu na przykład na HMO, czy nawet na remortgage singuleta. Więc tutaj wszystko zależy od kryteriów banku, które są przeróżne naprawdę, nie? Okej, super, dużo informacji ciekawych powiedziałeś. Żeby podsumować ten HMO, a dać wartość, jakbyś mógł taki przedstawić case study, krótki w miarę, bez jakichś głębokich szczegółów, ale taki praktyczny, żeby był. Mhm. Czyli powiedzmy, chcę kupić pięciosypialniany dom i przerobić go na HMO. Mhm. Jak ty jako broker pomagasz sfinalizować taki kredyt? Jasne, więc jeżeli to jest duża inwestycja, najlepiej tak naprawdę zacząć jest od kredytu pomostowego, czyli bridge'a, ponieważ nie powinniśmy przerabiać znacznie nieruchomości, czy robić takich dużych konwersji na takim zwykłym kredycie. Nawet jeżeli wzięlibyśmy to na kredyt HMO na początek, no to wszystkie takie standardowe kredyty właśnie na wynajem są głównie na wynajem, więc one powinny się wynajmować od dnia pierwszego od zakupu. Stąd też do zdolności kredytowej rzeczoznawca ustala ten czynsz. Jeżeli HMO jest na przykład jeszcze puste, albo mamy dom 4-5 pokojowy i deklarujemy to jako HMO, to jeżeli nie jest wynajęty, to rzeczoznawca ustali średnią rynkową czynszu, tak samo jakby to zrobił przy singulecie na przykład, więc w teorii no, nie powinniśmy robić żadnych remontów tak naprawdę na takich zwykłych kredytach, natomiast banki wiedzą, że robimy. Przy remortgage'u idziemy do innego banku, więc bank, w którym jesteśmy, dowiaduje się na sam koniec praktycznie, że ten kredyt będzie spłacany, tak, zazwyczaj, więc no chyba, że będziemy aplikować o licencję dla landlorda, czy przepraszam, na HMO w sensie, więc wtedy kancel może powiadomić, tak jak wspominałem, ten bank, ale no tutaj powinniśmy na taką inwestycję wziąć typowo bridge'a, natomiast jeżeli to nie jest jakaś duża konwersja, na przykład odświeżenie, no to w teorii można zrobić to na takim obecnym kredycie, no i wtedy jeżeli mamy w planach zrobić HMO, no to powinniśmy już to zrobić od razu na kredycie HMO. Jeżeli będziemy to wynajmować, nie ma sensu bawić się w singulety. Natomiast wspomnę tylko, że jest jeden bank, który pozwoli nam zrobić takie małe HMO, czyli do 4 osób możemy mieć na kredycie singulet w danym banku. Natomiast wtedy zdolność kredytowa jest na podstawie czynszu, jakby to był dom na singulet. Także pomimo tego, że bank ma świadomość, że my tam robimy takie HMO do 4 osób, to i tak wycenia średnią rynkową na podstawie singuleta, więc to może po prostu wpłynąć na to, że mamy ciężej uzyskać zdolność kredytową, jeżeli to jest droższa nieruchomość, prawda? No bo przy HMO byłoby łatwiej, bo wiadomo, że ten czynsz będzie większy, prawda? Więc jak gdyby ktoś chciał na singuleta, bo nie jest pewien, albo chciałby spróbować, no to można iść do tego banku najpierw, nie? Sorry, że ci przerwę, ale nie wiem, czy zrozumiałeś pytanie, był case study 6bet. 6B, tak, nie wiem, to tylko taki był dodatkowo Okej. taki w Widzę, razie że gdyby ktoś się zjechałeś z zastanawiał. tematu i Dużo rzeczy mi się nasuwa w trakcie, także staram się Okej. tutaj dać jak najwięcej wartości w razie Spoko. różnych przykładów, ale nie, jasne, wiem, że 6bet jak najbardziej, więc dlatego tutaj przy 6bet, no to wiadomo, że ta licencja będzie wymagana, więc no tutaj już musimy iść na ten kredyt HMO od razu i tylko mówię, w zależności od tego, co tam robimy z tą nieruchomością, być może powinniśmy iść na bridge'a najpierw, zanim pójdziemy na ten kredyt HMO. Jeżeli to nie jest jakaś wielka rozbudowa, albo na przykład dołożymy jedną czy dwie łazienki, to być może myślę, że nie powinno być z tym większego problemu, robiąc to na zwykłym kredycie HMO. Więc tutaj, no wtedy dobieramy produkt do 6bet, więc mieścimy się w tej kategorii. Wiadomo, będziemy pewnie wyciągać kapitał, jeżeli robimy remont przed, a zazwyczaj robimy, więc typowo byłby to fix pewnie na 2 lata. No i kwestia właśnie, żeby jak najmniej zapłacić za to produkt fee, żeby zmieścić się ze zdolnością kredytową, więc wszystko tu zależy od ceny zakupu. Tak ja bym na to po prostu popatrzył, żeby doradzić klientowi, no bo tutaj moja praca to tak naprawdę doradztwo, a nie sprzedaż, więc wszystko, każdy ma inną sytuację, no i tutaj w tym wypadku wiadomo, że jeżeli ktoś by taką inwestycję chciał zakupić, zrobić to od razu pod 6bet, no to domyślam się, że będzie wyciągał kapitał najpewniej za 2 lata, być może nawet i za pół roku, nie? Więc tutaj taki produkt byśmy wybrali, no i banków jest naprawdę sporo, z produktem do 6 pokoi. No więc myślę, że na takiej zasadzie. Czyli podsumowując, jeśli byłaby kwestia istniejącego HMO albo domu rezydenckiego, domu normalnego
pokojowego, w którym trzeba wprowadzić tylko jakieś tam drobne zmiany, wstawić fire doors, zrobić jakiś tam system antypożarowy, to od razu można na kredyt HMO, ale jeśli robimy back to brick, czyli zbijanie tynków, robienie wszystko od nowa, instalacji, całego remontu, Dokładnie. konwersji, przerabianie, to już wtedy albo gotówka, albo bridge. Dokładnie, pięknie podsumowałeś, ale też nasunąłeś mi myśl, tylko dodam, że faktycznie banki też wymagają oczywiście wszystkie dokumenty związane z nieruchomością przy zakupie, więc na przykład wiadomo, że musimy mieć już licencję przy 6B HMO, natomiast ta licencja, uzyskanie tej licencji może trwać w zależności od councilu pewnie też kilka miesięcy niejednokrotnie, więc dla banków są banki, które myślę, nawet większość banków nie wymaga, żebyśmy mieli już tą licencję, wystarczy sama aplikacja czy potwierdzenie złożenia aplikacji o tą licencję, żeby tego procesu nam tutaj nie przeciągać. Wiadomo, zazwyczaj oferta kredytowa jest ważna typowo 3 miesiące na buy to let czy na HMO. Są banki, które mają dłuższą tą ofertę kredytową, ale no, żeby się wyrobić w czasie z zakupem, który zawsze trwa dłużej niż remortgage, no tutaj banki tam nam troszeczkę idą na rękę. No i też fakt, ostatnio też miałem jakiś czas temu wycenę, gdzie okazało się, że na przykład właściciel nieruchomości, która miała iść na HMO, nie miał fire doors, to był remortgage, nie miał fire doorsów założonych, nie miał gaśnicy jakiejś, wiadomo, jakichś tam wszystkich tych wymogów spełnionych, jeżeli chodzi o ten health and safety, fire safety, i wtedy dostał wycenę na zero. Zmienił, zrezygnował w trakcie, bo to nie miało być to duże HMO i poszedł z wyceną na singuleta i wynajął to ostatecznie jako singulet, natomiast miało to iść w zamyśle na HMO, no i nie dostał tej wyceny, bo nie było HMO przygotowane, a był to remortgage, prawda, więc powinny być te warunki spełnione. No niektórzy właśnie nie planują takich rzeczy, chcą zarabiać więcej, ale nie chcą zainwestować, bo wiadomo, że te automatyczne zamykanie drzwi, jakieś tam zamki, takie rzeczy trzeba dostosować. Nie są to jakieś ogromne koszta, no ale to w długim terminie się zwraca, więc trzeba zaplanować. To jest część inwestycji po prostu. No to jakbyś chciał kupić samochód, a nie zalać paliwa, żeby nim jeździć. No, same fire doorsy są chyba kilkadziesiąt funtów 50 droższe, funtów tak, można za w sztukę, ogóle tak. kupić za 50 funtów. Jeśli ma się doświadczenie, wiedzę, gdzie kupywać i jakby to nie jest jakiś problem, nie? Wracając jeszcze tutaj bo z HMO trochę się rozgadaliśmy, znaczy w sumie ty się rozgadałeś, ale to też dobrze, bo jest dużo ciekawych informacji. Jakbyś mógł trochę powiedzieć o SA, o Holiday Let, czyli wynajmie krótkoterminowym, bo wiem, że dużo banków boi się finansować takie nieruchomości. Jest problem z wycenami, problem właśnie ze znalezieniem tego produktu, bo też patrzą często na single let, jakby wynajem single let. Jakbyś mógł trochę powiedzieć więcej dla kogoś, kto chce robić esej, jakie są specjalne kredyty do tego, bo wiadomo, że nie można prawnie wynajmować tego na buy to let. Może jest kilka banków, które pozwala na to, ale większość nie, więc jakbyś tutaj mógł trochę powiedzieć na ten temat. Czekałem na to pytanie, widziałem, Michał, że to jest twoja ulubiona strategia, stąd też spodziewałem się, że będziesz o to pytał. Pewnie, jeżeli tylko dodam tutaj do twojej ostatniej wypowiedzi, to są banki, które pozwalają na singulecie, ale to zazwyczaj jest na kilka miesięcy w roku na przykład, prawda, więc nie jest to takie pełnoprawne. Jakby ktoś chciał wypróbować robić takiego eseja, no to w teorii oficjalnie mógłby to zrobić naprawdę, nie? Więc tutaj w zależności na jak długo chciałby takiego eseja prowadzić, no ale to są pojedyncze przypadki, natomiast jest mało banków, myślę, które na takie coś w ogóle pozwala, no bo to są już zupełnie inne produkty, tak jak wspominałeś, prawda? Myślę, że na chwilę obecną najwięcej banków oferuje kredyty na esej, a jeżeli mamy nieruchomość prywatnie na siebie, jest mniej tych lenderów na spółkę SPV, ale to też się zmienia. Esej jest tak naprawdę, myślę, na takim trochę szarym końcu tutaj, jeżeli chodzi o wszystkie produkty finansowe, bo jest chyba nawet najbardziej niszowy, bym powiedział szczerze mówiąc. Jest tych banków mało i tych produktów jest ogólnie mało i też są drogie. Nie? Niestety na spółkę, widziałem ostatnio, w zeszłym tygodniu chyba już spadły troszeczkę powyżej 6%, zazwyczaj wcześniej były około 7%, jak ja patrzyłem, ale też tych case'ów jest mniej, zazwyczaj nie mam aż tylu klientów, którzy robią eseje, natomiast z mojego doświadczenia są właśnie
tutaj problemy zazwyczaj ze zdolnością kredytową właśnie, z tego względu, że jest drogie oprocentowanie kredytu, droższe niż standardowo na przykład na buy-to-leta, wiadomo, więc tutaj jeżeli ktoś ma droższą nieruchomość, no to ma zazwyczaj problem ze zdolnością właśnie i wtedy kończy się to tak, że trzeba dać na zakup albo dużo większy depozyt niż 25%, albo wyjmujemy mniej kapitału przy remortgage na przykład, nie? Więc jest to problematyczne. Natomiast ogólnie jeżeli chodzi o te produkty, no to no, żeby uzyskać największą zdolność kredytową, najlepiej by było pójść do banku, który bazuje zdolność na podstawie sezonów, prawda? Czyli większość banków, tak jak wspominałem, bazuje na zasadzie właśnie tego czynszu, jakby to był dom na singulet, przy czym z tym testem jest ciężko to przejść na maksimum zdolności, bo jest drogie oprocentowanie kredytu, stąd też wycena na sezony jest łagodniejsza o wiele. Tutaj musimy uzyskać list z agencji, która zajmuje się wycenianiem potencjalnego zarobku z wynajmowania nieruchomości na Airbnb, czyli tak zwany no, list, gdzie mamy high season, mid season i low season, czyli w zależności od tego, jak bardzo jest wynajmowany czy nasze SEI, w zależności od sezonu, ile możemy średnio uzyskać za dany okres tutaj tego przychodu z SEA. No i też, co ciekawostka, w takim liście na przykład, jeżeli mamy hot top, no to jest dodatkowo wpływa lepiej na naszą zdolność kredytową na przykład, nie? Więc taki list zazwyczaj gdzieś tam kosztuje może 200-300 funtów, gdzieś widziałem, niektóre firmy wiem, że 50-100 mogą już też, można, już zależy. raz jedna chyba nawet za darmo, gdzieś słyszałem, że robi Okay. taka firma, więc jest ich kilka, ale też trzeba się chyba trochę naszukać, jak ktoś nie zna, bo Nie wszystkie nie są łatwo. brane pod uwagę, jak właśnie robiłem refinansowanie, to właśnie tylko jest kilka takich, co mają, banki akceptują, muszą być, te są najdłużej na rynku. Dokładnie, ale też nie wszystkie firmy robią w zależności od lokalizacji taką wycenę, bo na przykład niektóre działają tylko w takich regionach jak tutaj Peak District, gdzie niedaleko się znajdujemy i to musi być nieruchomość taka typowa pod taki holiday let, takie Airbnb raczej nie miastowe, a bardziej takie właśnie countryside, gdzie są takie właśnie domki tego typu, cottage'e, prawda, więc w zależności od lokalizacji niektóre agencje na przykład nie robią takich wycen. No, ale ta wycena nam jest potrzebna, żeby lender mógł sobie wyliczyć zdolność kredytową i to jest też jakiś mnożnik tej średniej czynszu. Każdy bank ma tam inną formułkę, jak to wylicza. No i wtedy na tej podstawie uzyskujemy wysokość kredytu na daną inwestycję, którą możemy uzyskać. Okej, no właśnie tu mnie trochę przyspieszyłeś, bo moje kolejne było pytanie właśnie, jak banki patrzą skoro nie ma stałego czynszu, to właśnie z tą wyceną, ale już odpowiedziałeś, myślę, że wystarczająco dobrze, żeby dać punkt widzenia, że albo jest single let wycena, albo jest wycena zależy sezonowa. Wiadomo, ta sezonowa jest większa, z reguły jest większa wycena, tylko też mało banków, które na taką wycenę się zgodzą. Tak, kilka dosłownie. Jest kilka, z reguły też to są komercyjne banki, nie? Droższe, tak. Że są droższe i trzeba 30% depozytu, nie 25%. No ale coś za coś, jakby też trzeba się z tym liczyć, że koniec końców i tak się na tym zarabia, więc od prywatnych inwestorów pożyczę się na 8-10% i jest dobrze, więc jeśli bank ci da 7, 6, 7 czy nawet 8, to też uważam, że nie ma co. Na SEO powinny się liczby spinać, prawda? No, powinny się spinać. No jeśli się nie spinają, to trzeba się zastanowić, czy w ogóle jest sens to robić, nie? Dokładnie. Nie wiem, czy jeszcze coś masz do powiedzenia, do dodania w tym eseju, jakieś case study, coś takiego, żeby dać wartość, bo wydaje mi się, że też było sporo detali, ale jeszcze pytam Ciebie, czy masz coś w tym temacie do dodania. Wiesz co, przy esejach wydaje mi się, że no jest to na tyle niszowy produkt, że być może będzie się to jeszcze zmieniać w przyszłości, no ale póki co widzę, że banki troszeczkę zniżają to oprocentowanie kredytów. Case study chyba nie mam na chwilę obecną żadnego, bo już chwilę takiego kredytu nie robiłem, bo jest naprawdę mało osób, które się tym zajmują. Większość osób myślę, że zaczyna od rent to rent tak naprawdę, czyli gdzieś tam podpisują umowy z landlordem, który powinien mieć wtedy ten odpowiedni kredyt, albo mieć dom za gotówkę albo consent, nie? Tak, albo no zazwyczaj, ale no zazwyczaj powinien mieć ten kredyt, natomiast no większość osób myślę, że zaczyna od tego rent to rent właśnie, albo gdzieś tam właśnie próbuje po cichu gdzieś zrobić ten esej na jakimś tam swoim bajkulecie, nie? Więc
Bo Tak jeszcze to chciałem wygląda. dodać do tego rezydenckiego, że teoretycznie na rezydenckim też można zacząć, nie? Mhm. Że dostać consent to let Mhm. i spróbować sobie na tam powiedzmy pół roku, czy to będzie działało, czy zanim się przekształci na właśnie Mhm. na typowo produkt No, ten końcowy. ciekawe, wiesz co, nawet nie Ja tak miałem takiej akurat wiedzy. dostałem. Tak? Aha, Bo no to fajnie. na moim case'ie właśnie zanim się przeprowadziłem, to swój rezydencki dostałem konsult, chciałem sprawdzić, czy będzie działać. Mhm. Zanim się przeprowadzę, mówię, dobrze mi się żyje i w sumie jak mam się przeprowadzić, a później wynająć to na single leta, to nie ma sensu, ale Mhm. jeśli będzie to się spinało, napisałem właśnie aplikację, zrobiłem do banku i Mhm. dostałem na pół roku. Mhm. Nawet mi nie zmienili kredytu Oprocentowanie. i Mhm. miałem Super. na tym samym, nie? Bo HMO na przykład nie można, prawda, robić na consent to let, a właśnie nie byłem przekonany, jak to działa z Airbnb, ale to fajnie. No to też pewnie zależy od lendera, prawda, czy się zgodzi Tak, lub nie. tak. Mhm. Także jeszcze tutaj ostatni mam temat do poruszenia, bo już ten odcinek tak dość długi się zrobił. Mhm. Pułapki i rola brokera. Chciałbym, żebyś powiedział, Mhm. bo to uważam, że właśnie tutaj broker ma ogromne znaczenie w tego typu kredytach. Czy jakbyś mógł powiedzieć jakieś właśnie formalne pułapki albo jakieś błędy, które mogą zablokować nam kredyt Mhm. i ewentualnie właśnie jaką rolę odgrywasz w prowadzeniu, znalezieniu i tutaj Mhm. całym procesie finansowania. Tak, wiesz, zazwyczaj jest tak, że jeżeli chodzi o błędy i pułapki na przykład inwestorów, to przed wyceną często się takie rzeczy zdarzają, że na przykład w zależności od tego, kto gdzieś tam jakiś kredyt próbuje uzyskać, no to na przykład miałem taką sytuację ostatnio, gdzie inwestorka do mnie zadzwoniła i mówi, że ma na kredycie na singulet łóżka we wszystkich pokojach, a było ich bodajże 4 i czy to jest dobrze, czy nie, na przykład. Więc są takie rzeczy, gdzie nie powinno się jeszcze tutaj przed wyceną jakby mieć, bo na przykład ona nie wynajmowała tego na singuleta, ale gdzieś tam te łóżka miała, znaczy, przepraszam, na niczemu tego nie wynajmowała, ale miała te łóżka gdzieś tam, no i rzeczoznawca widząc to na przykład mógłby się przyczepić, że to nie jest pod ten kredyt, wiadomo. Chyba, I że duża rodzina jest. właśnie, no może, dlatego nie wiem, jakie tam były dokładnie okoliczności, ale różne rzeczy się dzieją, natomiast no, w zależności od tego, co chcemy zrobić, to dobrze jest wiedzieć, na przykład też niektóre pokoje mogą być niebrane pod uwagę, nie wiem, dobrze się dowiedzieć na przykład przed inwestycją też, co chcemy zrobić dokładnie, bo są też różne wymogi i na przykład banki mają różne wymogi odnośnie też rozmiarów pokoju, oprócz tych, które mają cancel, na przykład niektóre banki chcą minimum 10 metrów kwadratowych, ale no, jakby trzeba się zorientować dobrze odnośnie, tym bardziej, że chodzi tutaj o HMO, odnośnie stanu tej nieruchomości właśnie, czy wszystkie są wymogi spełnione, czy są dokumenty przed tą wyceną, czy nieruchomość jakby jest przygotowana pod to, co chcemy uzyskać, więc zazwyczaj takie sytuacje, gdzie lepiej się rozpytać klienta z góry i też, tak jak mówisz, no nie wszyscy robią to zawsze, tym bardziej przy pierwszych inwestycjach od razu profesjonalnie i zdarzają się jakieś pomyłki albo na przykład ktoś mógł, na przykład często na kredytach rezydenckich ludzie przenoszą swoją działalność do domu i też nie powinni. Banki mają na przykład wymóg, gdzie więcej niż 40% zazwyczaj powierzchni domu nie może być przeznaczona na biznes, a ludzie mają też jakieś salony kosmetyczne pootwierane i tak dalej. Też często dostaję pytanie, czy może to tam być, czy trzeba to gdzieś zwinąć. I tutaj no, daję od razu znać po prostu, jakie są konsekwencje i że takich rzeczy no, nie powinno się robić na danym kredycie na przykład, nie? Więc zazwyczaj tego typu rzeczy i to też tuż przed wyceną, prawda? Więc takie jakieś błędy są popełniane, myślę, że to chyba takie najczęstsze. Mhm. Okej, jeszcze do całego procesu, jaka jest twoja rola? Wiesz co, w całym procesie, no to tutaj, tak jak wspominałem, jest to doradztwo, prawda? Więc kwestia tego, co kto chce zrobić, jaki rezultat uzyskać, w taką stronę pójdziemy. Na przykład, jeżeli chodzi o nieruchomości single-let, na przykład nie zawsze idziemy do najtańszego banku, który Tutaj jest akurat dostępny. odcinek HMO i Mhm. SA, nie? Okej, więc przy HMO, wiesz co, no przy HMO myślę, że no to chyba głównie właśnie standard nieruchomości, ale też tak samo, to też tak samo się aplikuje jak do singuletów, jeżeli chodzi o to, jaki mamy plan, nie? No bo jeżeli robimy ten remortgage wcześniej, no to wybieramy taki bank, który da nam albo na przykład wycenę odpowiednią taką, jaką chcemy, nie? Jeżeli chcemy na przykład więcej wyciągnąć z tego HMO i uzyskać
większą wycenę, no to idziemy do banków, które na przykład mogą nam tą wycenę dać. Jeżeli to jest mniejsze HMO, to jest tylko kilka banków. Dużo osób też na przykład nie wie, że może taką wycenę uzyskać i po prostu liczy na Poruszymy w kredyt. kolejnym odcinku, akurat w kolejnym odcinku będziemy rozmawiać o refinansowaniach, Okej. więc tam Mhm. te kwestie wyceny i z tym związane to poruszymy w kolejnym odcinku. Mhm. Ja myślę, że ogólnie bardzo dużo wartości było w tym odcinku i jeśli czujecie tą wartość, dajcie znać w komentarzu. Komentarze dla zasięgów są bardzo mile widziane. Także w tym odcinku dziękuję za poświęcony czas i widzimy się w kolejnym filmie. Do Do zobaczenia. zobaczenia. Cześć.